Umubugani ukamel park Guko waterna na television ya Ndizi TV Nikigo korentera umuyigo muritomono Obwari Bw'Omogusii Chitariki 11 cy'umutenyo kabiri umwaka oyo abanyangera banene kubworogo Bw'Omogusii buna man pepe sagero kurubonye koniki Rwanda Kosa International Nemba target go chemeremo Numubugi ubukanigiata kubworogo Bw'Omogusii bikundo untiri amanyire kimama minkara tagete MC Migi Koronyaramba omochigeto gotoka Nyamira mwane manyanga Bagbago kiabageni goikache Chindagira chike Gusii niko chiachi kubaroro una chinsaga enderema rinagu obukima Obwari amabera marugano amanyabwari ebusa nechindagira chindi chinyinge Bale kengero eragere mutu inyore Ebyanda boigone esese Omuyigoyo nigura chake chinsa ikomi chamargoba na boigo ni watanye emeyega ya Valentine's Eve Ekyonkekyo enyangi narora Ekyonkekyo enyangi narora Numontoyo omumugima nechishilinki chimia isano Omuyigoyo nobeye maseyemo asetivi yao ya Ndizi TV Bwate tariki tomocha Obwari Bw'Omogusii